Chaksoa sakantikon angni channel-ona, inde mia gitalgipa video-na angni bimung Doubleson D Sangma ong·a. Indakeming ripengrang da·alni video-de bilongen interesting mo. Indakeming nang·ni mobile-ko na·a nang·ni ku·rangchi maidake control ka·na man·gen. Jeko aganoda nang·ni jakchi ong·gija na·a nang·ni mobile-ko nang·ni ku·rangchi na·a maidake jakkalgen mo. Jeko aganoda 100% kam ka·gen, na·song re·ange video-ko nibo, anga na·songna video-ko full details-ni skiaha mo. Indakeming video-ko namen ka·ode like, share, comment ka·bo aro na·a angni channel-o gital ong·ode channel-ko subscribe ka·bo mo. Jedakode indakgipa interesting video-rangko man·sona gita ba angna support ka·a gita mo. Hai indide somoiko waste ka·gija bang·a agandamgija video-ko start ka·na. Mobile screen-o re·baha ripengrang, inde mobile screen-o re·baani ja·man nang·ni mobile screen, jeko agano YouTube screen-ko dal·bo, unosan na·songnaba dal·e clear ong·e nikgen mo. Aro most important, ia application-ko jakkalode na·song fully net man·gipa biapo ong·na nanggen mo, unosa kam ka·gen. Dakeming badianiko download ka·na nanga, application-ni bimingko mai minga, na·songna chu·gimikkon aganatgen. Dakeming anga da·o na·songna open ka·e mesokatna, indakeming ia application-ko nanggen, uni ja·mano open ka·bo. Open ka·o na·songna indake mesoken, ok ka·atbo. Uni ja·mano setting, jeko aganoda accessibility-chi na·songko redirect dakanggen, uno na·a voice access-ko accessibility-ona re·baeming on ka·na nanggen. Dakeming on dakataibo. Uno na·songko direct redirect dakanga iane ripengrang. Redirect dakjaoba na·song re·angeming ua, jeko aganoda application-o click ka·bo. Angko da·o redirect dakjaha, anga na·songna mesokatna, indakeming ia application-o click ka·bo, uni ja·mano na·song iano nikenga. Dakeming maming dakna nangja na·song. Simply na·song iano more setting nikenga, more setting-o na·song click ka·bo, open setup wizard-o na·song click ka·bo. Uni ja·mano na·songna indake interface ong·gen mo, indakeming take me to setting inemna aganenga, indakeming take me to setting ine aganenga, indakeming enable OK Google from any screen ine aganenga, got it dakataibo. Indakeming na·song ia nikenga mo. Indakeming iako na·song on dakna nanggen, iako on dakna nanggen, first-gipa maibako. Dakeming da·o loading ra·enga mo, sengbo on·tisa. Skip dakataibo mo, ong·aia unon, uni ja·manode, ong·aha ripengrang back-ona re·bapilaibo, uni ja·mano skip dakataibo. Name dake setting-ko name dake nirikbo mo ripengrang, dakeming next, next dakataibo. Uni ja·mano finish ka·aibo ne ripengrang, dakeming finish dakataibo. Da·ode ong·aha na·songna iano pop-up-ba nakatgnokgia mo, pop-up nakataha. Uni ja·manode ong·aha, na·a home-chi re·angbo. Da·o chu·gimik setting-kon ka·a ong·aha ripengrang, dakeming na·song iano pop-up nikenga mo, ia pop-up-o na·song rangsa touch ka·na nanggen mo. Simply iano click ka·ataibo, unon ong·aia na·songna ia application, badita application donga, ia chu·gimik application-o na·songna number mesokgen ne, dakeming ia number-ko na·a mingna nanggen. Example, phone, contact, messages na·song nikenga angni mobile-o ba bang·a application-rango, ia application-rango number gimikon number-rang ong·gen, dakeming open ka·na mai dakna nanggen. Phone, contact, jeko aganoda messages, iarang number ong·gen, dakeming ia contact-o number 12 number ong·a, ode na·a 12 ineming mingna nanggen, ong·jaba open contact ineming mingna nanggen mo, ba contact ineming mingoba ong·aia, indake application rikkitko na·song indake mingna nanggen, aro back-chi re·bana ong·ode go back ine inbo, home-ona re·bana ong·ode go home ineming inbo mo. Dakeming angni mobile-ode kam ka·jao ripeng. Na·song knaengen, indake ong·e donga ia screen record. Anga da·o screen record ka·enga mo, screen record-ode maming dakeba kam ka·ja, anga dakpile try dakaha, indakoba kam ka·atna man·ja mo, jeko agano number-kon ong·katatna man·ja, dakeming iaba ku·rang sala, uaba ku·rang salani a·selo kam ka·ja ripengrang, aro na·songkoba recommend ka·atenga, na·song screen record ka·ode na·songna kam ka·jawane, aro indakeming touch killer dakgipa application-rang donga, ode na·songna kam ka·jawa, aro indakeming first-one na·song jeko aganode maiba, OK Google aro indakeming Google Assistant dakgiparangko jakkalna ong·ode na·song uarangko ban dakchengna nanggen, unosa kam ka·gen, aro indakeming nang·ni Android version ba maiba 5.1-ni kosako ong·na nanggen, unosa na·songna kam ka·gen, aro indakeming indinari na·songna kam ka·a ong·ode bilongen nambea na·songni gimin mo, indaken na·songni device-o indinari kam ka·a ong·ode, iarang dongeba na·songna kam ka·a ong·ode nambea mo, indakeming anga tol·ja ripengrang mo, indakeming iani bidingo, ia application-ni bimungo bang·a YouTuber-rang video taria donga, na·song YouTube-o re·angeming search ka·on na·song man·aigen mo, indakeming aro ia Play Store-ni ong·ja, Google-ni application ong·a mo, Google-ni application-o maming saloba fake ong·ja mo, indakeming na·songna anga da·o mesokatskana, badianiko application-ko download ka·na nanga mo. Simply na·song maibachi re·angna nanggen, Chrome browser-chi re·angbo, Chrome browser-chi re·angan ja·man na·song simply iano voice access APK ineming sena nanggen ripengrang, anga na·songna mesokatsrangna seming. Dema anga na·songna mesokatna voice access APK ineming sebo. Voice access APK ineming sebo. Unon ong·aia na·songna mesokatna ia ka·mao na·song nikenga second-gipa mo voice access 1.0 beta mo, iano na·song click ka·bo. Click ka·an ja·man na·song iano da·o download nikengamo. Iano na·a re·baeming na·song download ka·eming jakkalbomo na·songni nanga kamna. Degiming iasan ripengrang da·alni video-de, degiming name nika ong·ode like, share, comment ka·ba, channel gital, channel subscribe-mo, de indide mitela.